Morgu lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide munde 16 mei fu a yari 2022. Di den dri mati yere fu a ogri di miti Job, den teki a besroiti fu go luku en. Dan den go sidon sei Job na gron, seibi dei nanga seibi neti langa. No wan fu den opo en mofo fu taki nanga Job, bika den si taki a ben pina srefsrefi. Di den dri mati yere fu a ogri di miti Job, den teki a besroiti fu go luku en. Dan den go sidon sei Job na gron, seibi dei nanga seibi neti langa. No wan fu den opo en mofo fu taki nanga Job, bika den si taki a ben pina srefsrefi. Kmoto uit Job 2, vers 11 nanga vers 13. A lerwortu: Un yepi makandra nanga un problema, bika na a fasi dati wi o de san a wet fu Kristus e taki. Un yepi makandra nanga un problema, bika na a fasi dati un o du san a wet fu Kristus e taki. Galatia 6 vers 2. A singi: Meki dan wi kon makandra nanga lobi nanga fri. No wan feti, no wan bari musu de fu si na wi. Wi mu lobi so den brada te fu dede fu den tu. Dan wi gersi tru wi Masra disi gi en libi tu. Meki dan wi kon makandra nanga lobi nanga fri. No wan feti, no wan bari musu de fu si na wi. Wi mu lobi so den brada te fu dede fu den tu. Dan wi gersi tru wi Masra disi gi en libi tu. Wan blesi dei, mi lobi brada nanga sisa. Blesi.